Lamsogo Swrangchatini kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Achukti. Tabuksak jorani nangkukmani kokborok koktwmarok wngkha. Chasalo Bubagrakhor Aguli Bortola hatio kwtal Central Committee khajakmani panda songchajakha, pandao phai manjakha Mayor Deepak Majumdar. Hasteni kotor hatirokni bisingo Bortola hatibo sinijak belaino. Chasalo kwtal Central Committee khajakha Bortola hatini. Asalo Bortola hatio Central Committee ni kwtal chongjak committee khathani chairman achukthai mankha Priyotosh Debnath. Chasalo obo haino kwtal pandao kwtal committee khajakmao thangwi manjakha Agartala ni Mayor Deepak Majumdar. Bono kwtal committee ni member rokni eba adong rimung saklai rikha. Asalo hatini kwcham committee ni adongrok sakni muchungtwi borokni achukthai yakarmani, aboni bagwi hati committee eba hati naikolnani bagwi kwtal committee nangwi tongmani, aboni bagwino hatini kwtal committee Central Committee khajakha. Kwtal Central Committee o khorok 33 borok eba adongno chongjakha. Kwtal Central Committee ni chairman achukthaio achukrijakha Priyotosh Debnath. Chasalo hatini Central Committee ni habanogo kaisa kok chaplaimani bisingtwi obo hai kheno kok chapjakha. Aro manjakha Agartala ni Mayor Deepak Majumdar khobwi amchaini baniya khlainairok. ব্যবসায়ীদের সঙ্গে আলোচনা করার জন্য একটা সভা ডাকা হয়েছে। মূলত এই বটতলা বাজার সেন্ট্রাল কমিটি বা বিভিন্ন কমিটিগুলি তারা স্বইচ্ছায় পদত্যাগ করাতে আগে যারা পূর্বতন কমিটি ছিল, তারা দায়িত্ব থেকে নিজেরাই সরে গেছেন। কাজে পরবর্তী সময় বাজার পরিচালনা করার জন্য, বাজার যাতে সুষ্ঠুভাবে পরিচালনা করা যায় সুন্দরভাবে, সেই দিকে লক্ষ্য রেখে বাজার কমিটি যারা সঙ্গে যুক্ত আছেন, বিভিন্ন বাজার উন্নয়নের সঙ্গে যারা যুক্ত, তারা আলোচনার ভিত্তিতে একটা আমাদের তালিকা প্রদান করা হয়েছে যে উপদেষ্টা মণ্ডলী এবং সেন্ট্রাল কমিটি বা বিভিন্ন কমিটি যারা যারা থাকবে। Asalo Agartala ni Pura Nigam ni Mayor Deepak Majumdar sakha, o samwtani yagulo Bortola hatini hamkraini bagwi baniya khlainairokno twi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha kok salainai. Aswk simiya Bortola hatini hamkraino twi juda juda samung bwtang yago naharnai hinwi sakha. এই কমিটি আমরা হাতে পেয়েছি। পাওয়ার পর আমরা রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, যিনি এই এলাকার বিধায়ক, ওনার সঙ্গে গতকাল উনি আমাদেরকে ডেকেছেন। আমাদের সঙ্গে তুষার ভট্টাচার্য ছিলেন, কমল দত্ত ছিলেন, আমাদের মণ্ডল সভাপতি সঞ্জয়বাবু ছিলেন। আমরা একটা আলোচনা করেছি। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীও বাজার সম্বন্ধে, বাজার উন্নয়নের বিষয়ে, বিভিন্ন বিষয়ে আলোচনা কালকে করেছেন এবং উনি বলেছেন যে আজকে যারা নতুনভাবে দায়িত্ব নেবে বাজার কমিটি, তারা যাতে উন্নয়নের দিকে নজর দেন, বাজারের সার্বিক উন্নয়নের ক্ষেত্রে এবং ব্যবসায়ী এবং ক্রেতাদের সমস্ত সুযোগ সুবিধাগুলি দেখার পর মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী পুজোর পর নিজেই আসবেন বলেছেন এবং এই বাজারের উন্নয়নের জন্য তিনি সভা ডাকবেন। Tiprasa Hamkrai Bedekni Montri Bikash Debbarma manjakmani bisingtwi Teliamura bwkhasteo a tang bedekni luajimung bai Chakmaghat amchaini Khowai twimao mak chisai abasa phiyokjakha. Haphang sakthari luku hamkraini samung tangnani bagwi juda juda samung bwtang yago naharwi tongo, phiyaba haphangni samung tangnai tangphangrokno haphangni mokolo hadwlwi sarwi pocket kuthung khai tongo. Abo haino patimung kasui phaikha Teliamura bwkhasteni a tang bedekni saktharmung bai Khowai twimao a karphu chara phiyokthani. Koktwma saimankha chasalo hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma manjakmani bisingtwi Teliamura bwkhasteni a tang bedekni luajimung bai Chakmaghat amchaini Khowai twimao a chara phiyokjaknani samung bwtang tongmani. Phiyaba belai uanajaknai kok wngkha montrino muthuwi a tang bedekni Superintendent Bibas Biswas asalo haphangni rang phatartwi bisingtwi je lamatwi mano ayangtwino jeswk mansak rang chakha. Asalni samung bwtango mak rasai a chara Khowai twimao phiyokjaknani kok tongphano jotoi mak chisai a phiyokjakha hinwi tang bedekni bwkhaktwi saimankha. Huijak koktwmani bisingtwi saimankha jeswk phiyokjakna tongmani abono monokha tang bedekni Superintendent Bibas Biswas. Patimungno twi Montri Bikash Debbarma sak baithangbo mungsa saimanya, bono hwino obo hai samung sitra tangkha. Asalni pandao manjakha Teliamura Panchayat Somitini Chairman Jamuna Das Rai, hodani samung tangnai Bijon Kor, pandao manjakha Teliamura a tang bedekni rang chanai Superintendent Bibas Biswas khobwi kubunirok. Abono karwibo pandano twi bwkhasteni koktwma thumnairokno koktwma thumna ringwi koktwma thumna thangkhe a tang bedekni bwkhaktwi mungsa borom rijakliya. Patimungno kitingwi babisa bwkhak Montri Bikash Debbarmani bwskango obo hai kese kereng samung khlaimano twi bwkhasteni a tang bedekni bukung tansujakha, obo tei sana nangliya. A doptor ni bisingtwi khai Tripura sorkarni tini o jaga ani pona Khowai nodi o phiyokjakha. Ani logi tongo Panchayat Samiti ni Chairman Madam Jamuna, tei Agri Standing ni Chairman chini Nirud Babu, tei Fishery Department ni Superintendent tei chini pradhan rok jotono tongo, chini loge joto tongo. Chwng agami dino chini borokni je chahida puron khaina bagwi, chini borok jemon o nodi o romwi chai manani bagwi chwng mo 1,53,000 bibhinno dhoroner rui, mirka, katol, karpu, bibhinno dhoroner varieties dhoroner chwng a pona khiklaikha. Agami dino bo chwng mwtwi hai tei program yago nanai, karon chini mo je a khiklaimani nodi o mo sadharon borok romwi chai mannai, torkha khai sadharon borok romwi chanai, aboni bagwino chini mwtwi hai uddog. Belai belai hambai jotono, joto bondhu sangbadik rokno. Swarna Bhavan ni wngwi joto Tripura ni lukurokno Osa mwtai ni bagwi ani khani chibai tai khakaham yapharo. Swarna Kamal Swarga ni offer chengsajaknai 11 October ni simi 21st October jora. O Osa mwtai ni offer o norok kwbangma podre pod sokat tai discounts rok bo manwi mannai. Joto manwi paithani o norok rangchakni puisa tai 100% kammani yok o tai discount ni making charge o norok uki mannai. Khulumkha, o Osa mwtai ni jorao norok jotoni nok nukhungono kaham kwrwng, tongthok chathok tei chwngsacha wngwi tongthwng. Omo hai jora kaham ni jorao Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha norokni bagwi kaisa kaham offer. Oro jagao norok manai rangchakni bainao 25% khe khaiklaimung tei mega lucky draw o tongnai 40 gram ni rangchakni kanmanwi. Hwnkhe daily lucky draw khe tongnai kaitham home appliance. Tei oro jagao kwcham rangchakni manwino swlaiwi norok hallmark gwnang kwtal rangchakni manwi manani bo sep mano. O mandano rwgwi norok jotono no borokno ang kha bai khobo. Hwnkhe o Osa mwtaini jora norok jotoni bagwino chwngsacha tei tongthotok wngwi tongthwng. Hambai. Hambai. Koilasohor Unakoti hangkorni alongrokno sepsa tei chamungrokno twi cherwi naikha along bedekni montri Santona Chakma. Chasal diboro along tangbedekni montri Santona Chakma achomsa Koilasohorni Unakoti hangkor alongo thangwi naikha. Aro manjakha logio montri Santona Chakmani logio Koilasohor Purbo Porishodni chairperson Chopla Rani Debroy, Koilasohorni bwkhakstepha Pradip Sarkar, hodani samung tangnai Siddhartha Dotto khobwi kubuni tangphangrok. Aro thangwi alongo chopjak kedirok tamo tamo jwngjalo kwchawi tong tei jorao salbrum chamung de man manya cherwi naikha. Abono karwi bo nukjakha jailni building rokbo belaino kwchang baikha. Patimungno twi montri sak baithang bo gosikha tei sakha kwtal building Koilasohorni Jarultuli amchaio swnamjagwi tongo. Kwtal building swnamjakmani abo paitwtwi daktino kwtal building o hangkorni along wngnai hwnwi sakha montri. কৈলাসহর সাব জেলে আমরা ভিজিট করেছি একটা উদ্দেশ্য যে কিভাবে জেলটার পরিকাঠামো কেমন আছে এবং কিভাবে আরও ডেভেলপ করা যায়, সেই তার জন্য আজকে আমরা প্রত্যেকে এখানে উপস্থিত হয়েছি। আমাদের এখানকার চেয়ারম্যান, এএমসি থেকে শুরু করে সমাজসেবক থেকে শুরু করে আমাদের এসডিএম, প্রত্যেকে এখানে উপস্থিত রয়েছেন। একটাই উদ্দেশ্য যে আমাদের যাতে করে ডেভেলপমেন্ট করা এবং পরিকাঠামো ঠিক আছে কি না, কয়েদিদের ফেসিলিটি কি আছে, সেটা দেখার জন্য আজকে আমরা এখানে উপস্থিত হয়েছি। ম্যাডাম, এখানে ওই যে অফিসখানা রয়েছে, এখানে অনেক অনেক বছর পুরানো, খসে পড়ছে সবগুলি বিল্ডিংয়ের বিভিন্ন অংশ। কি বলবেন এ ব্যাপারে? তো আমরা দেখলাম, দেখে আমরা আলোচনা করব ডিপার্টমেন্টের সাথে কিভাবে আরও নতুন করা যায় এবং অন্য এই বিল্ডিংটা বাদেও অন্য একটা নতুন বিল্ডিং আমাদের হচ্ছে, অলরেডি আমাদের 80% কাজ কমপ্লিট হয়ে গেছে। সম্ভবত আমাদের বছর খানিকের মধ্যে নতুন building. Swarna Kamal Jewellers, Sharad Argha, Osa mwtaini bagwi kaham sokha tei khaiklaimung rwjaknai 11th October ni simi 21 October jora. Mega lucky draw o tongnai 40 gram ni rangchakni kanmanwi tei daily lucky draw o tongnai tinta home kitchen appliances, salbrum kanmanwi paimani logi o tongnai rangchakni puisa, 100% khaiklaimung rwjaknai hirani kanmanwini bainao, 25% khaiklaimung rwjaknai rangchakni kanmanwini bainao, salbrum paimani logi o sokhat bo rwjaknai. Kwcham rangchakni kanmanwino swlai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep kaham bo rwjaknai. Osa mwtaini tero chwngsacha wngwi tongthwng. Tripura hasteni joto lukurokno Osa mwtaini kha kaham yapharo. Biswa Hindu Porishod Tripura tei Bajrang Bodolni luajimung bai Unakoti o kaisa Surjo Jagoron eba Roth Jatra khlaijakha. Pandao manjakha Montri Tinku Raino khobwi tei kubunirok. Biswa Hindu Porishod Tripura tei Bajrang Bodolni kwthalaijak luajimung bai tini chasalo Unakoti o kaisa Suryo Jagoron eba Roth Jatra khlaijakha. Rath Jatra haste gwnangwi khlaijaknai. Chasal dibor jorao Rath Jatra panda chengsawi rikha hasteni montri Tinku Rai. Bono karwi manjakha Kailashahar Pura Porishod ni chairperson Chopla Rani Debrai, Biswa Hindu Porishod ni Songothon Montri Mohendra Pal, Biswa Hindu Porishod ni kwcham samung tangnai Diba Bhattacharya khobwi kubuni adongrok. Unakoti ni simi chengwi Hangkor Sodor Kailashahar aboli habwi juda juda thai twi Phibritwi Chandipur Bidhan Sabha ni kwrwng kwrwng amchai twi tlangwi Kailashahar town Kali mwtai nogo phai kaisa pandao bwthak phaikha. Aboni ulo haino hai Rath aulini juda juda thaio thangwi salchibai Hangkor Dharmanagaro thangkha. Dharmanagaro thangwi koktisalo salchibai Hangkorni kwrwng kwrwng amchaio thangwi Kumarghato phai tangsal 9 October salmaribo Dolai Hangkoro phai painai. Aswkni songbothon twi montri Tinku Rai tamo sakha khwnanai. যে আমার আগে যিনি বক্তা বলেছেন যে আমাদের উদ্দেশ্য আজকের এই রথযাত্রা একটাই, যুব সমাজকে আমাদের হিন্দু সনাতন পরম্পরা এবং আমাদের এই ভারতের যারা অনেক নিজেদের জীবন বলিদান দিয়েছেন, যারা দেশ রক্ষার্থে, আমাদের ধর্ম রক্ষা করতে, যারা এই ভারতের পরম্পরাকে রক্ষা করতে যারা নিজেদের জীবন দিয়েছেন, তাদের বিষয়েও আমাদের যুবদের জানা, যুবদের কাছে তুলে ধরা এবং পুরো বিশ্ব শান্তি। আমাদের প্রধানমন্ত্রী বলছেন, "বসুধৈব কুটুম্বকম", গোটা বিশ্বকে আজ আমরা এক পরিবার করে দেখতে চাইছি। আজ আমরা ভারতকে জগৎ সভায় শ্রেষ্ঠ আসন দেওয়ার যে কল্পনা, যেটা কবির কল্পনা ছিল, আজ সেটা বাস্তবে রূপ নিতে চলছে। 74 nukhungni borokrok BJP tei Tipra Motha bodol yakarwi CPM bodolo lamsogwi naharkha CPM bodolni tangphang Jitendra Chaudhary. Belai kheno kotor kothoma kasui phaikha Kamalpur Panbo ADC village o BJP tei Tipra Motha yakarwi khung 24 nukhungni borokrok CPM ni banda romkha. Borokno CPM o lamsogwi nakha haste CPM ni tangphang Jitendra Chaudhary. Kamalpur মহকুমার পানবোয়া থেকে বেশ কিছু সেখানকার পুরানো বাসিন্দা, যারা একটা সময়তে যে তাদের পূর্বপুরুষরা আমাদের রাজ্যের এই জনশিক্ষা আন্দোলন, তারপরে গণমুক্তি পরিষদ, এই আন্দোলনের সাথে যুক্ত ছিলেন। কিন্তু বিগত কয়েক বছরে সারা ত্রিপুরা রাজ্যের বিভিন্ন প্রান্তে আমাদের ট্রাইবালদের মধ্যে যেমন কিছু লোক বিভ্রান্ত হয়েছেন নানা রকম মুখরোচক প্রচারে, স্বাধীন ত্রিপুরা হবে, গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড হবে, বিজেপির সাথে এই মিশলে পরে, আলাদা দল করলে পরে ট্রাইবাল এলাকার উন্নতি বহুগুণ বেড়ে যাবে। তো এইভাবেই ওনাদের ওই এলাকার কিছু লোক, কমলপুরের, সারা ত্রিপুরা রাজ্যের অন্যান্য এলাকা সহ তিপ্রা মথার সাথে অনেকে যুক্ত হয়েছে। তারা এখন সমস্ত অভিজ্ঞতার ইয়েতে বুঝতে পেরে এবং এই 5.5 বছর ত্রিপুরা রাজ্যের যা ক্ষতি হয়েছে, বিশেষ করে ট্রাইবালদের ভবিষ্যতের সামনে যে একটা অন্ধকার অমানিশা নামিয়ে আনা হয়েছে, তা থেকে বেরিয়ে এসে আবারও এই যে গণমুক্তি পরিষদ, জনশিক্ষা আন্দোলনের মূল স্রোত তথা বামপন্থী আন্দোলনের সাথে মিশে সিপিআইএমের সাথে যোগদান করার জন্য অঙ্গীকার করেছেন এবং তারা আজকে এখানে এসে আমাদের সাথে দেখা করতে এসেছেন এখানে তাদের অভিজ্ঞতার কথা বলার জন্য। তো আমরা স্বাগত জানিয়েছি এবং আগামী 10 তারিখে তাদের এলাকাতে একটা এরকম বড় জমায়েত করে আরও অনেক লোককে নিয়ে তারা এই গণমুক্তি পরিষদের পতাকা তলে তারা আসবে। Agartala Puro Nigam amchaini property tax tei hawkar rokno norjakmani kebengwi lama himbotok khlai khadumung phunuklaikha Sodar Hangkor Congress Committee. Raida chayatwi property tax bari rijakmano rosawi nanani nangnai hwnwi sakha Congress ni neta Probir Chakraborty. Amchaio property tax bari rijakmani tei hawkar rokno lama ganani phan khe norjakmano twinai cha salo sejamung rally khlaikha Sodar Hangkor Congress Committee. O sejamung rally Bubagra Khor agulini juda juda lahar himbotok khlaimani bisingtwi khe mwthakjakha. Borokni kaisano salmung raida chayatwi khe obo twi khe property tax bari rijakmano dati dati no rosai nana nangnai. Obo twini hwnwi sai khwnarkha Congress ni neta Probir Chakraborty. Lukurokni hamkrai naiya Omtwi kendro tei haste haphangni uansukmung obo haino hwnwi kok sichakha bo. Abo simiya bisi 2018 ni simi hasteo BJP haphang phaimani yagulo waire waino hasteni chwng pherangni morokmung bo barijaknwino tongrwk tongrwk. Obo hai khe chwng pherangni morokmung tei lama gana gini o phalwi chanai kwrwi bigra khangrarokno norma twinai belai kheno sejakha Congress ni neta Prabir Chakraborty. অর্থনৈতিক সংকট, কাজ নেই, দ্রব্যমূল্য বাড়ছে, মানুষের নাভিশ্বাস উঠে যাচ্ছে। সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে কেন্দ্রীয় সরকার যেমন জনস্বার্থ বিরোধী একের পর এক সিদ্ধান্ত গ্রহণ করছে, তেমনি ডাবল ইঞ্জিনের, ট্রিপল ইঞ্জিনের যে সরকারগুলি আছে, তারাও জনস্বার্থের পরিপন্থী সিদ্ধান্ত গ্রহণ করে নাগরিক জীবনকে দুঃসহ করে তুলছে। আমাদের রাজ্যে বিস্তারিত বলার সুযোগ নেই। সম্প্রতি আপনারা দেখেছেন, ভয়ঙ্করভাবে বিদ্যুৎ মাশুল বাড়ানো হয়েছে। বলা নেই, কওয়া নেই। এই বিদ্যুৎ মাশুল 18 সালের ওনারা ক্ষমতায় আসার পর একাধিকবার বাড়িয়েছে, আবার নতুন করে 7% এবং 5% বিদ্যুৎ মাশুল বাড়িয়ে মানুষের উপর ভয়ঙ্কর আক্রমণ সংঘটিত হয়েছে। এর পাশাপাশি আমরা লক্ষ্য করছি, সেখানে রাজ্য সরকার বলেছিল যে নতুন কোনো কর আরোপ করা হবে না তাদের বাজেট অধিবেশনে। এখানে সম্প্রতি আগরতলা পুর নিগম তাদের বাজেট অধিবেশন সংগঠিত করেছে। Swarna Kamal Jewellers, Sharad Argha, Osa mwtaini bagwi kaham sokha tei khaikwlaimung rwjaknai 11th October ni simi 21 October jora. Mega lucky draw o tongnai 40 gram ni rangchakni kanmanwi tei daily lucky draw o tongnai tinta home kitchen appliances, salbrum kanmanwi paimani logi o tongnai rangchakni puisa, 100% khaikwlaimung rwjaknai hirani kanmanwini bainao, 25% khaikwlaimung rwjaknai rangchakni kanmanwini bainao, salbrum paimani logi o sokhat bo rwjaknai. Kwcham rangchakni kanmanwino swlai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep kaham bo rwjaknai. Osa mwtaini tero chwngsasa wngwi tongthwng. Tripura hasteni joto lukurokno Osa mwtaini kha kaham yapharo. Hasteo B.Ed khlainai SC category rwng swrwngnai swrwngnaijwk tabukbo scholarship maya wngma bai tini chasalo SC hamkrai bedekni bwskango lamao achugwi khadumung phunuklaikha. Hasteni B.Ed khlai tongnai SC category ni rwng swrwngnai tei rwng swrwngnaijwkrok tabuk phano stipend manya kho. Stipend ni kokno twi borok waire waino Gurkha bostio tongma Tiprasa hamkrai bedek bai nangjak SC hamkrai bedego thangwi stipend sanwi waire waino barja tongnai adhikarikrok bai bo kok salaikha, phiyaba tabuksak joratwi phano borokni stipend habriya kho. Haini bagwino chasalo borok yoksukya wngwi stipend sanwi SC hamkrai bedekni bwskango khorang chiriklaikha. Jeswk joratwi borokno stipend rwjakya, borok obo hai kheno borokni khorang tisawi thanai hwnwi sai khwnarkha koktwma thumnaini bwskango. হচ্ছে আমরা 10%, যারা আমরা এসসি স্কলারশিপ পাওয়া আছি, আমরা 10% পেয়েছি, কিন্তু বাকি যে 90% স্কলারশিপ, ওইটা আমরা এখনো পাইনি। প্রায় 5 মাস হয়ে যাচ্ছে, আমরা এখনো পাইনি। তো এখানে আসলে ডাইরেক্টর স্যার বলেন যে, মানে, তারিখের পর তারিখ, এই তারিখে ঢুকবে, ওই তারিখে ঢুকবে, কিন্তু এখন অবধি আমরা স্কলারশিপ পাইনি। তো আমরা আজকে এসেছি যাতে আমরা 90% স্কলারশিপটা সবাই পেয়ে যাই। কি বললো আধিকারিকরা? আজকে তো বললো যে ওরা চেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছে, তো এখন ওরা কিছু বলতে পারছে না, বাকিটা ওরা চেষ্টা চালিয়ে যাবে, এখন অবধি তারা কিছু বলেনি। আপনাদের কোনো সিদ্ধান্ত হয়েছে? আমাদের এখন সিদ্ধান্ত একটাই, আমরা একটাই বলার আছে যে আমরা সব যারা এসসি স্টুডেন্ট আছে, যারা 90% পাইনি, সবাই যাতে আমরা টাকাটা পেয়ে যাই। কারণ অনেকে এখানে লোন নিয়ে রেখেছে, প্লাস কলেজে এখনো টাকা, মানে, দেওয়ার বাকি আছে। তো যারা এখনো দেওয়ার বাকি আছে, তারা ওইখান থেকে, মানে, সবার উপর প্রেশার ক্রিয়েট করছে যে তোমরা টাকা দাও, টাকা দাও, কিন্তু আমরা তো এখন স্কলারশিপ পাইনি। তো না পেলে কি করে আমরা টাকাটা দেবো? তো এখন আমরা একটাই কথা, একটাই বলার আছে যে আমরা যাতে 90% টাকাটা পেয়ে যাই। আমাদের 10% স্কলারশিপ ঢুকেছে অনেকদিন আগে, এখনও আমরা 90% পাইনি। তার জন্য আমাদের অনেক অসুবিধা হচ্ছে যে আমরা অনেকের কাছ থেকে ঋণ করে এক্সাম দিয়েছি, কলেজের ফিস দিয়েছি, তার জন্য আমরা অনেকে প্রেশার দিচ্ছে টাকা দেওয়ার জন্য। আমাদের 90% এখন ঢুকেনি, তার জন্য আমরা আজকে এসেছি। 20 তারিখে এসেছিলাম অক্টোবরের, তো বলেছিল যে 7 তারিখ ঢুকবে, তার জন্য আমরা আবার আজকে এসেছি। তারা আজকে কোনো ডেট দেয়নি। আমাদের এখানে বারবার শুধু এটাই বলছে যে আমরা কবে দেবে তারা জানে না, ওরা জানে না, ওরা কিছু জানে না। সব কিছু মানে হবে, স্টাইপেন্ড পাবো, কিন্তু কবে পাবো জানি না। তো আমাদেরকে গোল্ড লোন নিয়েছি, বন্ধন নিয়েছি, এগুলোর জন্য আমাদের বাড়িতে বন্ধন মাসে এসে তাড়া দিচ্ছে। আমরা ঋণ নিয়েছি, ঋণ নেওয়ার পরেও আমাদের স্টাইপেন্ড স্কলারশিপ এখনো অবধি দেওয়া হয়নি। সামনে পুজো চলে এসেছে, পুজোর আগে আমাদের ঋণগুলো ক্লিয়ার করতে হবে। আমরা কিভাবে দেবো কিছু বুঝতে পারছি না। ওরা যতবার আসছি ওরা ডেটের পর ডেট দিচ্ছে, এবার বলছে ওরা কিছু জানে না। তো জানি না যখন এতদিন কেন ডেট দিয়েছে, আমরা কেন বারবার আসলাম? আমরা যে আসছি এত দূর থেকে, ধলাই থেকে আসছি, আমাদেরকে অনেক গাড়ি ভাড়া দিতে হচ্ছে। প্রায় 5-6 মাস ধরে আমরা প্রতিনিয়ত এসসি ওয়েলফেয়ারে আসছি। আমার তো 10%-ও ঢুকেনি, অনেকের তো 10% ঢুকেছে, প্লাস 90% ঢুকেনি। আমরা কিছু স্টুডেন্ট আছি যে 10%-ও ঢুকেনি। তারা তো প্রতিনিয়ত এসেই বলছে যে আজ নয় কাল, কাল নয় পরশু, তোমাদের ভুল আছে। Tabuk sak jorani koktwmarok amsuk jorano kubuni nangkukmani koktwmarokni bagwi cherwi naitongdi Swrangchati.